Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagi ókkole Arkanor mazé endilla ziín niki Hindu borgor maiyafuain ókkol asé, ítarare matá hór finaiyóre dekódde fotút maiyafuain ókkol iín eriya Hindu dhoillala ne Rohingya dhoillala asó. Endilla maiyafuain ókkol iínore estemal goríyore Rohingya loiyóre Mog koum loiyóre taluk bála asé hoi kessú hóbor nela din. Yar baade aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé, beca beci báiyain ókkol faile fúniba video gín, interest video. Aziya tarík óilde 9 tarík September 2025, aziya din óilde mongolbar. Te foila cúruttu ziín niki hodún onora foto ókkol dekódde asé, foto ókkol iínore Mogor hodún media ókkolor mazé tuli baade fura duniyare boóñt dibolla bóliyore, suk ban dibolla bóliyore ítara hoódde. Endilla Arkanor mazé ziín niki Mog bagi ókkole kontrol goijjé de eriya zaga ókkol asé, iínor mazé endilla ziín niki musolman ókkol asé, ítara loiyóre, ar ziín niki Mog koum, oinno oinno koum ziín niki asé de asé, ítarar afosor mazé zibá niki taluk asé de asé, íba beca bála goríyore hóde asé hóde, ar ítara hóde cúndor goríyore hóde táker hóde, cúndor goríyore hóde lorasora gorér, ar cúndor goríyore hóde endilla hóde ítara bisa kinaiyó gorí farer, onora foto ókkol dekíba. Ar ítara musolman loiyóre hóde, Rekai Mog koum loiyóre hóde, beci bála goríyore endilla taluk goríyore táke hóde, ar ítara hóde azadir sáñte solasol gorí fare, ar azadir sáñte ek zagattú ar zagar mazé tourist hísabe zai fare. Baade dhoilla bodhoilla asé né nai endilla endilla, mani ki no hoi ítara ere dagabazi ókkol goijjé de dahá zar. Yáni zeéñtte dóra bóle Mog bagi ókkole mani kobza goijjé de asé, yíantu dóra dóri ore Rohingya musolman ókkol Arkanor mazé táke de ítara beca beci hóde cántir sáñte azadir sáñte hóde táki farer hóde beci beci cúkuriya gorer hoi dhoilla bodhoilla gorí foto ókkol ziín niki onorare dahái de asé. Iínore tuli dóri ore ítara mani ki gorédde dahá zar, dagabazi gorédde dahá zar. Te ehón hotá óilde fotór mazé dekódde kum boicá uggúa dekódde ibáre tuáñttú musolmanor dhoilla lage né, onora diyan diyóre só sai báiyain ókkol. Ere moni moiggáni zibá asé de asé ibáte Mog. Lekin morotfua zibá asé de asé, ibáre tuáñttú musolmanor dhoilla lage né. Yar baade yar agottu tuáñra aró hokkán fotó guzori giyé de dekkó. Buijjó né, iínore musolmanor dhoilla lage né. Ere fotór mazé uggúa só maiyafua iya bazar gorór fán lage diya, dula tula loiyóre. Ibár adde cúruttu aró uggúa dó maiyafua dekkó fán lage, iínore uinor dhoilla lage ba yar age uá matá hór di diyóre, oinor uzal loi loiyóre, gór ókkol furat di di, baade uá Hinduye furat diyóre, Rohingyar gór Rohingyaye furat der hoiyóre, nokoli dagabazi, dúkabazi, hodún media hóbor bail goijjíl de, iínor dhoilla lager. Te háir báiyain ókkol, Mog koum iíne hoi no fare de ki, endilla Hindu borgo ókkolore zodi tuáñra matá hór finaiyóre zodi foto ókkol mari mari social media mazé dagabazi goró de hoódde hín duniyai Rohingya koum no fai buli tháizo niki. Yar baade fotór mazé dekódde yián Bangladecór hókumotor torfóttu nelai de endilla hóbor Bangladecór media ókkolor mazé leikké de. Endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla ziín niki Rohingya refugee camp asé de asé Cox's Bazaror mazé. Endilla Rohingya refugee campor mazé hodún endilla dhoilla bodhoilla jurum crime ókkol goré de, dahaiti goré de. Endilla kessú dahait ókkolore operation solaiyóre dóijje en hoiyé. Yar baade onora zibá niki morotfua dekódde asé, ítattu hátiyar adde suri faiyé en hoiyé. Yar baade aró Bangladecór media ókkole leikké de, endilla soledde September macór 8 taríkor din, yáni goto haliya cómbaror din eriya, buijjó né? Endilla 14 nomboror zibá niki APBn fulic asé Bangladecór, buijjó né? Ítarar torfóttu endilla uggúa operation solai baade bóle, endilla uggúa dahait gundare dóijje. Te ze gundaware ítara dóijje de thaimor mazé endilla uggúa guli baade ki no hoó, kessú gulir gula baade arekkán suri, endilla dhoilla bodhoilla faiyé en hoiyóre leikké. Ar zibá niki morotfua dekódde asé, ítar góror kamarar mazé faiyé hoódde eriya. Te ítar nam óilde bóle Rahamatullah, boc óilde 34 bosór en hoiyóre Bangladecór media ókkole zanai de dahá zar. Yar baade zibá niki Rahamatullah hoódde asé, íbare dóijje de, mani Bangladecór APBn fulice dóri baade ziyán niki Ukiyar mani fulic station asé de asé, íinor mazé ítare só ar ítattu ziín niki sai saman ókkol dhoilla bodhoilla faiyé de asé, íin só bekkún loiyóre foóñsai diya giyé en hoiyóre leikké de dahá zar. Te yar baade endilla aró ekkán onora fotór mazé dekódde duwá morotfua siyara tiyara hondilla cúndor só, iínor siyara sailé dót faiba. Tahér Bangladecór hókumotor torfóttu zanai de mutabek óilde soledde September macór 5 taríkor din, aijjattu 2-3 din age eriya, buijjó né? Endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla duwá gunda dahaitoré dóijje en hoiyóre ere hóboror mazé leikké. Te ar ítararé dóijje de thaim mazé ítarattu kessú hátiyar dhoila borila sai samano faiyé. Te iyan óilde Rohingya refugee, ziyán niki refugee camp Noyapara hoódde asé ya. E ya Noyapara hoódde iyanor mazé ítararé dóijje en hoór. Ar ede ze niki duizon fotór mazé dekódde asé, ede ekzon nam óilde Shah Alom, boyos óilde 25 bosór, ar ekzon nam óilde Kefayatullah, boyos óilde 23 bosór. Buijjó niya? Te ar ítara ziyán niki Rohingya refugee camp Noyapara hoódde asé ya, e Noyaparar camp endila, 2126, 26 mazé táke hoódde eriya, buijjó né? Te ar ítararé dóribar somot endila átor banaiya, ze niki hattuc mattuc, ze niki pistol mistol asé, endila dhoila borila iín loi. Yar baade endila yar age ítara dhoila borila crime ókkol goijjé de endila ya asé. Ar ítarattu aró dhoila borila sai saman ókkol endila dóijje hoódde, endila seng goijje hoódde endila zana giyé. Ar ítara bekkúnoré dóri baade yó de Bangladecor hókumotor torfóttu cúkkurbaror din endila mani ki nohó, ítararé dhákor ziyán niki ede mani police station asé de asé, iyanor mazé foóñsai diyé. Ar ítara ze niki jurum crime ókkol goijjé de asé, iín loiyóre tarar uore kanuni karwai ókkol gora zaibo, en hoiyóre lekí dehá zar. Yar baade aró Bangladecor hókumotor boro zibá niki uggwá DIG Muhammad Kausar Sikdar hoiyóre zibár torfóttu hoódde, mani zibá niki APBN 16 asé, ere ítarar torfóttu dóijje de zin niki manúic asé, ítararé cúkkurbaror din, asórottor mazé azinna thaimot eriya. Ar ítara beca beci deri foijjonto de endila Bangladecor mazé crime ókkol, jurum ókkol gorédde, dhoila borila hátiyar loiyóre baade dahati gora, dhoila borila asé nai zin niki Rohingya koumor uore. Te endila en hoiyóre aró lamba gorí lekí de asé bái, ene onorare. Yar baade endila aró ekkán hóbor fotór mazé dekódde uggwá morot fua ya. Ibár babote Bangladecor hókumotor torfóttu zanaiyé de, endila ziyán niki Ukhiyar zin niki fulic asé de asé Bangladecor, soledde September macor 6 tarikor din endila goto foóru eriya, buijjó né? Goni goni endila 4 baze 30 minit óiye de, endila hára 4 baze de etunor mazé eriya. Endila ekkán zaga ziyán niki Kutub Alomoré dháke, ziyán niki Sitahola hoiyóre asé de asé, ziyán niki Buddhist ókkolor Sitahola hoó de ya. E zaga iyanor dháke dháke endila Bangladecor hókumotor torfóttu uggwá endila hás operation solai baade uggwá gaza biyarire dóijje buli hoór, zibá niki Rohingya nam óilde Yusuf Ali, fotór mazé dekódde ibá eriya. Boyos óilde 26 bosór, bafor nam óilde Imam Shorif Ali né ki nam endila nam eriya, buijjó né? Te ze thaimor mazé Ukhiyar fulice ítare dóijje hoódde asé, e thaimor mazé ítar gaar mazé 10,000 hañsé hañsé endila gaza yabar dabai ókkol faiyé hoódde endila zana giyé. Ar ítare dóri baade Bangladecor kanun motafe ítarar uore karwai gora zaibo, en hoiyóre ítara aró lamba gorí lekí de asé. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fotó diyum de, dekón niya, tin foñsa maiyafuain, buijjó né? Te matá hot tata hot diyóre saite hoto cúndor lage, buijjó niya? Te maiyafuain iínoré yó de Bangladecor hókumotor torfóttu gazar kes loiyóre dóijje de. Buijjó né? Ede ze duwá maiyafuain dekódde asé, ede uggwá óilde Rohingya maiyafua, ar uggwá ki maiyafua de yián dóriyoré nohó. Toi ítararé dóijje de thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu endila Bormar mani yaba dabai eriya, buijjó né? Endila Bangladecor kúle faraiyé de thaimor mazé Bangladecor zibá niki 30 nomboror BGB asé de asé, ítarar torfóttu endila 20,000 hañsé hañsé endila yabar dabair hánda ókkol loiyóre ítararé dóijje en hoór. Buzí faijjó né? Ar ze thaimor mazé ítararé dóijje de asé, e thaimor mazé Bangladecor thiañ 60 lak thiañr gaza bóle ítarattú faiyé, ziín niki Bangladecor ziín Ramur Battalion fulic asé de asé, ítarar torfóttu. Toi ede ziín niki ítara dóijje de asé ya, maiyafuain dekódde ítararé eriya, buijjó né? Endila soledde September macor eriya dóre mac ibár 2 tarikor din ítararé dóijje de en hoiyóre ede hóboror mazé lekí de dehá zar. Toi ede duwá maiyafua mazé uggwá Rohingya maiyafua, zibár nam óilde Momtaz, boyos óilde 20 bosór, bafor nam óilde Mustafa Kamal. Buijjó niya, íba Bangladec, ziyán niki Rohingya refugee camp Kutub Alom hoó de asé, Kutub Alomor camp 2, block number A, ziyán niki asé de asé yíanor. Yar baade endila areggwá maiyafua asé ódode, zibá Cox's Bazaror Monuwara, boyos óilde 45 bosór, beçar nam óilde Muhammod Ali, en hoiyóre lekí dehá zar. Ar ítara endila ekkán motorcycle loiyóre endila asté asté Ramur ziyán niki eskul asé de asé, eskulor muúntu asté asté ítara mani zadde thaim mazé Bangladecor BGB r torfóttu ítararé cóndo gorí baade dóijje, dóri baade sek goijjé de thaim mazé endila 60 lak thiañr hañsé hañsé yabar dabai ítarattú luwat faiyé en hoiyóre lekí de dehá zar. Te Bangladecór hókumotor torfóttu hoódde eriya aró Rohingya koum ziín niki asé de asé, ítara dhoilla bodhoilla din bodin keraim ókkol, zurum ókkol baade, yaba baade, gaza ókkolor dhoilla bodhoilla bizar ókkol din bodin ítarattu lagi zargói. Ar ítara mane din bodin hórafi ókkol cúru goijjé en hoiyére zanar. Te hás gorí bazi ól onora buzó.